C'est la complication qu'on veut éviter à tout prix. Ok, une fois qu'on sait que c'est une péricardite, la question suivante c'est mais pourquoi? D'où vient cette inflammation? Ce graphique est très clair. Dans l'immense majorité des cas, à 80%, la cause est soit un virus, soit on ne la trouve pas. C'est ce qu'on appelle idiopathique en médecine. Le reste du temps, ça peut être lié à des choses plus rares comme la tuberculose, un cancer ou une bactérie. C'est beaucoup moins fréquent, mais il faut absolument y penser parce que le traitement n'a plus rien